«Бурыт» веськыд эфирын «Воча кыв» уджтас. Менам талунъя гӧстьӧс ме тӧда зэв уна во нин, и паныдасьлӧм тшӧкыда, и весиг тӧ удж ӧтувъя вӧчлӧм. А кыдзкӧ эз артмылы корлыны и сёрнитны вот тадзи, син на син, и ме ог тӧд, мыйла тадзи вӧлі. Век котӧртӧгыс эз артмывлы сёрниыс. Ну и талун, наверно, медводдзаысь, ме сідз чайта, тайӧ мортсӧ ме корла миян студияӧ. Но и кӧсъя шуны, миян студияын талун Анна Сафронова, академическӧй театрысь ворсысь. Бур рыт, Анна. Видза олан, Александр. Видза олан, мадаясӧ да жальясӧ. Ме видзаси, кудз ме Ижмаын видзасьӧны. Да. Но бур. Ме кута сёрнитны зырян кывйӧн, тэ кутан сёрнитны аслад изьва кывйӧн, гашкӧ, миянӧс кодкӧ гӧгӧрвоас. Но ме кӧсъя шуны, мый ме да тэ ӧта-мӧднымӧс век гӧгӧрволім тайӧ воясӧ. Да, быть гӧгӧрвоны. Олам жӧ ӧтик коми му вылын, гӧгӧрвоам. Вот видзӧдлы, ме кӧсъя шуны. Кыдзкӧ вот том дырйи, да, ёнджыкасӧ, ме ог тӧд, кыдзи, вот зонъяс кузяс как раз, кӧсъя шуны, мый зонъяс, гашкӧ, оз, а вот нывъяс, наверно, ёнджыкасӧ кӧсйӧны ставныс лоны артистъясӧн, сідз ӧд. И тэ, дерт, кӧсйин жӧ? Эг, ме эг кӧсйы. Кыдзи эн? Ме весиг эг тӧд, мый татчӧ, сэтчӧ муна велӧдчыны Москваӧ, театральнӧй институтӧ. Энлы, энлы, энлы. Но збыль, збыль, Александр, збыль. Код местакӧ веськалан али мый, мый кыдз вермис лоны, мый ставӧн кӧсйисны, эз лоны, а тэ эн кӧсйы да лоны, да лоны. Ме весиг эг ворс некутшӧм самодеятельнӧй мыйкӧясын, кружокъясын, ни театръясын. Сійӧ меным, значит, ме велӧдчи 10-ӧд классын. И мен звонитіс директор, клубса директор Маргарита Павловна и шуӧ: «Анна, Щугинскӧй институтӧ чукӧртӧны коми студия. Вай мун да велӧдчы артисткаӧн». Ме шуа: «Ме муна». Школа бӧрын? Да, школа бӧрын. Ме шуа: «Ме нинӧм ог куж вӧчны, кыдзи ме верма сійӧ артист лоны?» А ме висьтала: «Верита, мый тэ верман театрас уджавны». Ме шуа: «Ну ладно». А мыйла сійӧ веритӧ вӧлі? А ме ог тӧд мыйла. Эськӧ. Вот мен сійӧ звонитіс гортӧ. И шуӧ, вот Анна велӧдчыны Москваӧ. Гашкӧ, мыйкӧ тӧдіс, гашкӧ, мыйкӧ чувствуйтіс. Быттьӧ ваӧ видзӧдіс. Да, мыйкӧ, гашкӧ, да, ваӧ видзӧдіс. Ме шуа: «Ну ладно, ме пробуйтла». И вот 10-ӧд классӧ ме, значит, это закончиті, и муні Москваӧ. Поступайті Сыктывкарын. Вот филармонияын вӧлі туръяс. Первый тур, мӧдӧд тур и коймӧд тур. Ми ставсӧ прӧйдиті. А ставыс, наверно, самодеятельность, ставсӧ видлалісны, да, сцена вылын, наверно, лун и вой. Да, да. А ме перво думайтчи, ме шуа, мый кыдзи нӧ та пета, и сымын йӧз пукалӧ, и ыджыд верста бур йӧз, и Москваысь, и Сыктывкарса драмтеатрысь, вот, бур артистъяс. Вот Эраст Алексеевич Попов, сэк вӧлі главнӧй режиссёрӧн, пукаліс комиссияас. Ме пыри да, ме шуа, мый ме, наверно, и позя. А мый колӧ вӧлі сэні вӧчны? Лыддьыны коліс кывбур, висьт, ну, отрывок, вермин сьывны, вермин йӧктыны, басня. Мый верман, мый кӧсъян, позис ставсӧ вӧчны. Вот. А тэ помнитан, кыдз сійӧ вӧлі, эз? Ме помнита, мый ме пыри медбӧръя, кыдз рочӧн кӧ шуны, да, медбӧръя лыдас. И кор ме пыри, ме перво сідз, шуам кӧ, вот, кудз ӧні вот волнение, да, зэв кутшӧм волнуйтчыны, вот, повны. А сэсся кор менам локтіс петан кад, ме петі и кыдзкӧ вот вошис став волнениеыс. Во, тайӧ медся главнӧй качество, да, наверно, и ме ставсӧ вӧчи кыдз колӧ, но ме сідз думайта. И ме ачым эг тӧд, мый прӧйдиті и вот и медводдза турсӧ, и мӧдӧдсӧ, и коймӧдсӧ. И сідз вот ме локті Москва карӧ велӧдчыны, театральнӧй институтӧ. И Москваас тэ гӧгӧрвоин, мый тайӧ тэнад? Ме эг на. Первой эг гӧгӧрво. А кор тэ гӧгӧрвоин, мый артист уджыс тайӧ тэнад? Ме куті гӧгӧрвоны, вот колис, вот первой курс бӧрын, кыдзкӧ сідз. Ме тӧдмалі, мый колӧ зэв уна уджавны. Кор тэ гӧгӧрвоин, кытчӧ тэ веськалін, да? Да, мый колӧ зэв уна уджавны. Зэв уна колӧ уджавны. Кыдзи уджавны? Ас вылад. Вот, и мед и кылыд бура артмис, и колӧ асьтӧ тренируйтны, вот, медым асьтӧ бура кутны. Коліс уна, зэв уна лыддьысьны, мед унджык тӧдны. Вот. Сійӧ колӧ жӧ? Колӧ жӧ. Артистъяслы колӧ уна лыддьысьны, уна тӧдны. Вот. И сэсся и занимайтчи уна, и зэв бур вӧліны педагогъяс менам. Зэв лӧсьыд, зэв вына педагогъяс. И найӧ меным сетісны зэв уна. быдсяма торсӧ, вот мый ӧні менам эм, сійӧ ставыс сэні вӧчӧма, театральнӧй институтас менам Щукинскӧйас. И главнӧй девизсӧ, вот, кывшӧрсӧ меным колисны педагогъясыс. Мый миян профессияын, актёрскӧйын, некутшӧм кыв «ме ог вермы» абу. Вот сэтшӧм кывыс просто абу. Вот рочӧн кӧ висьтавны, нету слова «не могу» и «не хочу». Вот кыдз верман, но вӧч. Миян кутшӧм закалённӧй йӧзӧс дасьтӧны в театральнӧй институтъясын, да. Ну, миян во сідз вӧлі. А мый ставным думайтан, но гламурнӧй йӧз сэсь петӧны, да? Ой, гламурнӧй, гашкӧ, и Москва карас и гламурнӧйяс, кодзувъяс, ыджыд кодзувъяс, а ми уджач йӧз. Миян колӧ уджавны. Ну, наверное, абу уджавны, а служитны театрыслы. Ну, наверное, актёрыс весиг сійӧ гламурнӧй актёрыс, кодӧс ми тӧдам, да, шуам, бур гламурнӧй журналъясас петкӧдлӧны, кодъясӧс, наверное, уджалӧны жӧ. Просто ми ог тӧдӧй мӧдтор, мӧд налысь олӧмсӧ, да, кор налы сідз жӧ колӧ ёна старайтчыны. Да, ми сійӧ шуам, мый актёрскӧй уджыс сійӧ зэв сьӧкыд удж. Сійӧ колӧ быд лун уджавны ас вылӧ. Меным ыджыд мам вӧлі шуӧ: тэ мун лучше, тэ артистас эн, йӧктыны колӧ, йӧктыны да шоныдінын да, кутшӧм лӧсьыд, и сідз на деньга мынтӧны. Ой, ме бы тадзи эг вермы шуны, ведь ме уджала нин театрас 22-ӧд во. 22 во ме, и ме радейта ассьым театрӧс, ассьым уджӧс, сы вӧсна мый сійӧ пыр на век менӧ велӧдӧ. Кыдз ещӧ бурджыка уджавны. И сетӧ выль эбӧс, вын. Да. Да, и... Наверно, лёк овны, да, кор тэ чайтан, мый тэ ставсӧ нин тӧдан, и ставсӧ нин кужан, и нинӧм тэ сэсся он нин велав. Ме даже сійӧс эг и думайтчы сы йылысь. Видзӧдлы. Да, вот Москваті велӧдчинныд, но ме Москваын тӧда кык артистӧс, кодъяс сёрнитӧны комиӧн, а олӧны Москваын, и ворсӧны, буракӧ, век на сэні театрас, ог тӧд, ворслӧны тай вӧлі. А мыйла тэ Москваас эн кольччы, эз артмы? Да, зэв ёна кӧсйи, гашкӧ, и артмис, но ме нёльӧд курсын кор велӧдчи, ме петі верӧс сайӧ, и ме куті виччысьны кагукӧс, ассьым пиӧс. А сэтчӧ колӧ ведь, если устраивайтчыны, коліс медлана вӧлі. Да, свободнӧй. Да, свободнӧй, да. И сэсся менӧ зэв ёна кыскис аслам чужанінӧ. Но бур, мый тадзи лоис. Да, и ме ни ӧтик лун, ни ӧтик час, ни ӧтик секунда ог жалит, мый татчӧ локті. О, кутшӧм бур. Татшӧмыс оз век овлы. Особенно нывъяскӧд, кодъяс мунӧны бокӧ, сы вӧсна мый унаӧн кольччӧны. Видзӧдлы, а кутшӧм, но ме ог тӧд, кутшӧм рольяс эськӧ окота ворсны, вот тэ кыдзи, вот, ну, унаӧн ворсан сцена вылын. Дерт, эськӧ окота ӧтитор, а сетӧны тай мӧдтор, да? Вот сетӧны, ме ог тӧд, кутшӧмджык сетӧны, а мый тэд окота ворснысӧ? Александр, ме сэтшӧм шуда морт, кыдз актриса, сы вӧсна мый ме сымында роль ворса, и ставыс менам уна пӧлӧс сикас. Ме ворса и лирическӧй, и драматическӧй, и зэв уна ворса челядьлы мойдъясын, и зэв ёна кажитчӧ. Весиг, ой, зэв ёна кажитчӧ. Вот челядьлы ворсны просто, вот рочӧн кӧ шуны, одно удовольствие. Медся бур зритель. Медся эскана зритель. Сразу реагируйтас, да? Ой, да. Вот, и на ведь даже челядьыс зэв ёна чувствуйтӧны. Если кӧ этша слабинка сетыштан, на сразу кутасны телефонӧн ворсны, сёрнитны, ёрта-ёрта шумитны. Вот, и сэн колӧ постоянно асьтӧ вот кутны стерженьӧн, бура ворсны. И кор ме локті асланым драмтеатрӧ, вот вӧлі миян сэтшӧм бур артист Михаил Васильевич Костромин, царство ему небесное, зэв бур, зэв лӧсьыд, зэв наян артист. И сійӧ мен шуис: вот, Аннушка, тэн кӧ кутасны сетны детскӧй спектакльясын рольяс, ворс. Сы вӧсна мый тайӧ мойдъясын тэ ассьыд профессиятӧ, ну, как бы, кыдз шуны, развивайтан. Вот. Сӧвмӧдан, сӧвмӧдан. Вот. Сы вӧсна мый сэн колӧ и думайтны тоже, и импровизируйтны, и ворсны кокниа. Вот. И ставсӧ колӧ вӧчны сідз, медым челядьыс тэныд веритісны. Вот. И ме сійӧн зэв ёна кажитчӧ ворсны челядьлы. Вот, а ме чайтлі, мыйлакӧ век, мый, шуам, сетасны кӧ тэд кутшӧмкӧ шырӧс ворсны либӧ кӧчӧс, да, но быттьӧ абу серьёзнӧй сійӧ делӧыс. Да ведь и ворсан, и кӧть мыйӧс, сы вӧсна мый ме и ворса, и верста йӧзлы спектакльясӧ. Да, конечно, конечно, сьӧкыд, да. Ме став, менам уна сикас спектакльяс. И И, конечно, медся бӧръя рольыс, кодӧс ме ворси. А вот сы йылысь ме ог на кӧсйы сёрнитны. А, ну, сы вӧсна мый миян, да, сы вӧсна мый миян кадыс эм. Но телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый тайӧ збыль интереснӧй вӧлі татшӧм миянлы, ну, виччысьтӧмтор, и вот та йылысь ми, дерт, сёрнитам на. А нӧшта кӧсъя шуны, мый вот, гашкӧ, унаӧн тӧдісны, код оз ветлӧдлы театрӧ, оз волы карӧ, тӧдісны Аннаӧс зэв бур сериал кузя, кодӧс ми коркӧ вӧчлім. Да, «Олӧм войтыръяс» телевизионнӧй сериал, кӧні Анна ворсіс гӧтырсӧ главнӧй геройысь. Вот видзӧдлы, та мый выльторсӧ сетӧ татшӧм уджыс. Ой, сійӧ миян вӧлі первой сериал телевизионнӧй. Но сэтшӧм вӧлі гажа и лӧсьыд, и интереснӧ вӧлі сэні уджавнысӧ. Ме пыр виччыси, кор нӧ вошъясны снимайтны, кор нӧ вошъясны снимайтны. И кор сійӧ миян эштіс, и кутісны петкӧдлыны телевизор вылын, да. И ме кӧ гортӧ локті, ой, ме ачымӧс... Кытчӧ, Ижмаӧ? Ижма, ме ачымӧс почувствуйті вот это, столичная звезда. Гламурнӧй. Ой. Ага. И ставыс сідз ошкисны, ставыс сэтшӧм радпырысь видзӧдӧны, и мукӧдыс, гашкӧ нин, 100-ысь видзӧдісны, и пыр на видзӧдӧныс. И сэн выйым ӧтик серия, кӧн ми сёрнитам Сергей Туркинкӧд ижемскӧй диалект вылын. Да, эм татшӧмыс. Вот сійӧ сідз миян нравитчӧ йӧзлы, ижмасаяслы. Ой, как бальзам на душу. Тіян збыльысь Ижмаыс сэтшӧм тіян. Да, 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 зэв интереснӧ. Сэтшӧм окота чувствуйтны асьнысӧ изьватасӧн, да, весиг тэ сэн аддзӧмаӧсь тайӧ моментсӧ, шуам. Ми, мыйла, ми ставсӧ радейтам. И смакуйтӧны. Да, ну, смакуйтам, да, и вот сэк ми локті гортӧ. И вот даже киасьӧны вот пӧрысьӧдзыс, аттьӧалӧныс. Вот, мый он вунӧд комикӧс. А кор Москваын велӧдчи, локті, значит, каникулъяс вылӧ, и ме сёрнита комиӧн. И бабъясыд висьталӧны, мый, Анна, тэ Москваын велӧдчан, мый тэ, мыйкӧ, та, он рочась, ме шуа, мый нӧ ме рочася. О, конечно. Менам сійӧ роднӧй кыв, кыдзи ме верма рочасьны комияскӧд. Ме даже карас сёрнита комияскӧд. Мый налы чуймалӧны кутісны. Да, потому что мукӧдыс даже велӧдчасны Сыктывкарын, локтӧны да зэв рочӧсь. Вот. Сэсся всё нин сійӧ. Да, сэсся всё. Сэсся абу нин, мортыс абу нин миянлы, всё, сійӧ рочмӧма, сійӧ мӧд нин. Вот, и «Олӧм войтъясыс» зэв уна сетіс. И вот ме зэв ёна кӧсъя, и вот йӧзыс кӧсйӧны, мед миян вӧлі продолжение. Тайӧ сериалыслы. Вот зэв бур идея, да. Вот тайӧ идеясӧ колӧ йӧзӧдны быдлаын, мед тӧдісны, кодъяс, найӧ, кодъяс вермасны сетны сьӧм миян каналлы. Эськӧ, дерт, колӧ тайӧ уджсӧ. Бур йӧз, вайӧ миянлы сьӧм, мед вӧчны нӧшта на бур сериалъяс коми кыв вылын. Зэв ёна радейтӧны йӧзыс видзӧдны коми кыв вылас. Вот даже вот кор миян муніс «Олӧм войтъясыс» телевизор вылас, вот некод миян деревняын да Ижмаын некод эз видзӧд роч сериалъяссӧ. Ставыс пукалӧны, мӧсъясныс абу вӧдитӧмаӧсь, пукалӧны, да, и пукалӧны, видзӧдӧны «Олӧм войтъяс». Видзӧдлы, кутшӧм миян это рейтинг. Да, зэв ыджыд. И вот, и миян сійӧ колӧ уджыс. Да, колӧ та вылын думыштлыны. Вот, Александр, думыштлы, думыштлы. Та чуймӧдана тор, весиг тай ме та йылысь эг тӧдлы. Но ог кут ошкыны ассьыным удж, телевидение йылысь ог нин кут сёрнитны, вот сёрнитам сы йылысь, мый тэ заводитін, но эн на висьтав. Бӧръя тэнад роль. Коді оз тӧд, висьтала, мый миян драматическӧй театр бара зэв шензьӧдана тор пуктіс испанскӧй пьеса серти коми кыв вылын, да, испанскӧй пьеса коми кыв вылын, та важӧн татшӧм торйыс эз вӧв, гашкӧ, вообще некор эз вӧвлы. Но и тэ ворсан сэні ӧти, шуам, татшӧм главнӧй роль. Главнӧй роль сэні. Да. Вот. И шуӧны, мый тэ бара сэні шензьӧдін, коді тэн тӧдӧ, тэ дзик кутшӧмкӧ вот мӧд нога воссин, да, и некод весиг тэ эз чайт, тэ прямо вот ёна торъялін мукӧдсьыс, вот кутшӧмкӧ зэв ён ворсӧм вӧлі сэтшӧм. Кыдзи артмис, мый сяма сійӧ роль? Тайӧ медбӧръя кадӧ тайӧ менам вӧлі зэв серьёзнӧй, зэв серьёзнӧй удж. Ме ворси мамӧс, сійӧ центральнӧй роль, трагическӧй роль, зэв ыджыд роль, зэв сьӧкыд роль. И кор мен сетісны тайӧ рольсӧ, ме неуна чуймышті. Вот. Ме татшӧмсӧ некор на эг ворслы. Пыр ворси сэтшӧм кокни нывъясӧс. Вот. Кодъясӧс позьӧ ылӧдлыны, да. Да, ну хотя ме ворси нин драматическӧй рольяс, и «Асъя гӧсьтъяын» Анна менам зэв лӧсьыд коми кыв вылын роль, вот, драматическӧй. И «Саня Ваня» с ними Римасын тоже менам главнӧй роль Саняыс ворса. А тайӧ мый, вот, а тайӧ вообще трагическӧй. Вот, трагическая роль. И ме аслым пукті сэтшӧм вопросъяс. Мый вӧсна тайӧ мамыс татшӧм? Кутшӧм сылӧн олӧмыс? И мыйла сійӧ эз чексьы, мыйла сійӧ терпитӧ татшӧм сьӧкыдлунъяссӧ, и мыйла сійӧ эз воштӧ асьсӧ? И кутшӧм сылӧн вын тайӧ мамыслӧн, мед водзӧ мунны и мед водзӧ овны? Мый сійӧ кутӧ, мый сылӧн пытшкӧсас, да, мый сылӧн пытшкӧсас. И пыр, мед, ну, думайтӧны сэтшӧм нывбабаяс, мый чорыд нывбабаяс. А сыа нӧшта на ыджыд сьӧлӧма, небыд сьӧлӧма нывбаба. И сійӧ нӧшта на сьӧкыд ворсны. Вот сійӧ асьсӧ кутӧ, да, рочӧн кӧ висьталны, стержень. Сійӧ ась вӧля оз сет ни бӧрны йӧз водзын, ни жалуйтчыны олӧм вылас. Сійӧ, гашкӧ, гортас вермас ӧтнасыс бӧрдны, но йӧз водзын оз. Сійӧ сідз ассьыс радейтіс семьясӧ, сійӧ воштіс кык пи и ассьыс верӧссӧ. Но сійӧ прӧститіс моньсӧ, коді пышйис свадьба вывсьыс, кӧлысь вывсьыс. Шыбитіс юркытшсӧ и пышйис пиыс дорысь. И пиыс сійӧс, пиыс куліс, писӧ виисны, и сійӧ прӧститіс моньсӧ. И ме думайта, да, татшӧм, ме даже думайта, мый испанскӧй женщинаыс, нывбабаыс и коми нывбабаыс мыйӧнкӧ даже ӧткодь. Ӧткодь, да. Да. Вот. Ме думайта, вот, сэтшӧм жӧ абу уна кылаысь, сэтшӧм жӧ кутшӧмкӧ выйым нылӧн топыд эбӧс. Но найӧс кӧ ӧбидитасны, найӧ вермасны чорыда висьтавны. Но медся, ме думайта, да мый та мамыслӧн тайӧ роляс, мый сійӧ сьӧкыд из оз новлӧдлы ас пытшкас, ас сьӧлӧмас. Оз новлӧдлы. Гӧгӧрвоана, гӧгӧрвоана, Анна. Но вот ме, дерт, ог вермӧй дыр сёрнитны та йылысь, сы вӧсна мый миян дзик нин кадыс бырис, но ме кӧсъя шуны телевизор видзӧдысьяслы, мый тайӧ спектакльсӧ, дерт, колӧ видзӧдлыны, медым збыльысь аддзыны сійӧ, мый висьталіс миянлы Анна, а спектакльыс лоас кор? 23-ӧд мартӧ. Март 23-ӧд лунӧ. Бур. Март 23-ӧд лунӧ ми мунам, ми видзӧдлам, сідз абу, мый висьталіс миянлы Анна. Анна, аттьӧ, мый волін миян студияӧ, став бурсӧ. Аттьӧ тіянлы.